Qaraózek rayonınıń turǵını Allayar Dosnazarov, awıl puqaralar jıyınında turıwshı Náwpirbaev Salamat. Mına penoblok quyıwdan qızıǵatın edim ózim. Xabarım bar edi, sırt elde islep kórip edim. Sol boyınsha mına awılımızda jaslar jetekshisine barıp xabarlastım. Xabarlassam, sol jaslar dápterine kirgizip, ásbap-úskenelerin alıp berdi. Házirgi kúnde sol penoblok quyıw menen úyde aylanısıp atırmız ózlerimiz. Aldınları sırt ellerde birewlerdiń qol astında isleytin edim. Házirgi kúnde ózimniń ásbap-úskenelerim bar. Házirgi kúnde ózimdi ózim bántlep, ózim-ózime dáramat tawıp otırıppan. Bul penobloktıń quyǵannan keyin kebiw waqtı bir hápte, 10 kúnniń ishinde bizlerdiń pogodada kewip qaladı. Bunıń menen házirgi waqıtta bir ayda 5-7 millionǵa deyin dáramat tabıwǵa boladı. Bir kúnde ortasha bir adam 80-100 átirapında penoblok quyıp shıǵarıwǵa boladı. Usı kásipten paydalanıp, bunı ele de keńeytip, óz-ózimizdi rawajlandırıwǵa háreket etemiz bul jaǵında. Quday qalasa, budan da úlkenirek zatlardı islep shıǵarıwǵa háreket etemiz. Jaslar dápteri, imkaniyatlar dápteri.